Hay un deterioro en adultos mayores que no hace ruido. No duele, no avisa, pero destruye la autonomía muy rápido. Cuando un adulto mayor deja de salir de casa, no solo se encierra el cuerpo, se empieza a encerrar la mente. Al no caminar, al no enfrentarse a la calle, a los diferentes pisos, a los escalones, a la vida real, el cuerpo deja de ser desafiado. Y sin ese desafío viene la pérdida de la fuerza, del equilibrio y de la postura. Y después llegan las caídas. Pero hay algo más grave y casi invisible. El cerebro empieza a interpretar que el exterior es peligroso. Y entonces aparece el miedo, la inseguridad y el bloqueo. El cerebro del adulto mayor necesita novedad, movimiento y estímulo. Porque sin eso la memoria falla, la atención se apaga y el estado de ánimo se viene abajo. Primero es tristeza, luego aislamiento y después deterioro cognitivo. Horas frente al televisor, sin hablar, sin moverse, sin pensar, y el cerebro se desacostumbra a funcionar. Y el deterioro avanza en silencio. Se empieza a perder autonomía y entonces olvida de bañarse, de lavarse los dientes, de comer. Y no es porque no quiera, sino porque el cerebro deja de registrar qué hacer y por qué debe de hacerlo. Y desgraciadamente cuando la familia se da cuenta, muchas veces ya es tarde. Si estás a tiempo de ayudar a un adulto mayor, hazlo hoy. Invítalo a salir, a caminar, a moverse, a vivir, a convivir. Y si eres tú el que te estás encerrando, toma nota y ponte en acción, pero no te me apendejes.